Анаука-техникатә фестиваль хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа рдыррақәа реизырҳара. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иалыԥшаахоит аҟыбаҩ ҷыда злоу ашкол хәыҷқәа. Иара убас здырра ҵаулоу арҵаҩцәа рԥышәа еизнарҳауеит. В течение данного периода, который они будут проводить в «Сириусе», у них будет возможность посетить различные мастер-классы, интерактивные сессии, ну и также, конечно, получить массу новых знаний. Ну а у наших учителей будет возможность поделиться опытом со своими коллегами и также повысить свою квалификацию. Афестиваль ашҟа идәықәҵоу ахәыҷқәа алыԥшаан абиологиеи, ахимиеи, афизикеи рмаҭәарқәа еиҳа имарианы изцааиуа, алыҵшәа бзиақәа аазырԥшуа гәаҭан афестиваль ахь ирышьҭит. Уахь иаҵанакит абыжьбатәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа. Организатором данного мероприятия является некоммерческая образовательная организация инновации и технологий «Ферон». А «Ферон» — это организация, которая сотрудничает с нами уже не первый год. Они и снабжали наши школы и наши классы техническим оборудованием. И так что я думаю, что это первая поездка, которая будет не последней, и сотрудничество будет продолжено в дальнейшем также. Афестиваль рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ззаԥҵахаз ашкол хәыҷқәа гәыкала ирыдыркылеит уахь рцара. Иазгәарҭоит азҿлымҳара ацны ишымҩаԥысуа. Мы отправляемся со школы в «Сириус». Забрали, ну, некоторых учеников выборочно. Ощущения какие? Радостные. На таком мероприятии я ещё не был. Буду рад посмотреть, поучаствовать, принять участие полностью от души. Предвкушение, что будет всё очень интересно, увлекательно, что мы наберёмся больше опыта, мы узнаем чего-то нового. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит аҟаза иклассқәа еиуеиԥшым атемақәа рыла, аиԥыларақәа, аԥышәеимдара арҵаҩцәа рзыҳәан. Чувство радости присутствует, наши детки выезжают, это очень здорово, такое не постоянно происходило. Конечно, есть некий трепет, как сопровождающая чувствую очень серьёзную ответственность. Конечно, внутри где-то, может быть, небольшой страх тоже есть, но ничего, нет ничего непреодолимого, мы готовы. Адыррақәа рыцәқәырԥа ҳәа хьӡыс измоу афестиваль апрограмма адырра инаҷыдан ашкол хәыҷқәа ацәанырра бзиақәа ргәалашәараҟны ишаанажьуа агәрагара рымоуп. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.